Kubijanye n'inyama mutubajije uti mbe umuntu ashobora kubaho adafungura inyama kandi amagara yiwe akabandanya kuba meza. Icambere inyama ni mu bwoko bw'imfungurwa twita ama proteine ndemamubiri. Ndemamubiri ziri ubwoko zifise origine canke zikomoka mu bitandukanye, habaho ndemamubiri zikomoka mu bitungwa ivyo dusanzwe dutunze canke ndemamubiri zikomoka mu vyo turima. Rero inyama ziri muri ndemamubiri zikomoka mu bitungwa dusanzwe dutunze mu ngo zacu. Rero inyama ariyo proteine canke ndemamubiri irafise akamaro ifise mu mubiri wacu, kuko inyama canke ama proteine bifasha ivyo twita croissance na development y'ama muscle, bituma gukura no gukomera kw'imisoso canke ama muscle mu rurimi rw'igifaransa. Rero inyama nubwo umuntu atozifungura proteine ndemamubiri udashobora kuronka mu bitungwa canke mu nyama, ushobora kuzironka mu vyo dusanzwe turima. Kandi inyama uretse ko zifise akamaro, nazo ziri ubwoko butandukanye. Hari inyama twita inyama zitukura twita viande rouge, n'inyama zera twita viande blanche. Rero uretse ko zifise ako kamaro kamwe mu mubiri wacu bijanye na croissance canke development y'ama muscle, bifise kandi n'izindi ngaruka zimwe zimwe ku bw'amagara yacu. Nk'akarorero nk'inyama zitukura zozo twita viande rouge zisanzwe zifise ibinure bibi twita mauvais cholesterol. Zozo ni inyanduruko y'ingwara zimwe zimwe, harimwo ingwara z'ivumuka ry'umurindi w'amaraso, kuko uca usanga vya binure bibi biza kuziba imitsi itwara amaraso. Kiretse ko inyama viande blanche zozo ata binure bibi cyane zigira, naho mpamvu kenshi duhanura abantu gufungura inyama twita viande blanche, inyama zera gusumba inyama zitukura. Mugabo umuntu ashobora kubaho atarya inyama kandi akabaho kandi akanagira ubuzima bwiza, kuko ya ndemamubiri yoronse mu ma proteine ashobora kuyironka ayikuye mu vyo dusanzwe turima, kuko hari ingwara nyinshi ziterwa n'ibinure bikomoka muri ayo ma proteine, harimwo n'izi ngwara za gute n'izindi ngwara zitandukanye